Отомлиген беги бир күнден регионер кердарнағы конкурстунан сейлік әпстек бітәгі итлах болақытны бейін бейсет түйін түнімерге сүриярын. Бүгін бейін студия бітігі ражетті кәлділер. Конкурс режиссера Руслан Тараховская, онына сақахерін чейін көмішкүр бейгі күтті ачыбыт Айстена Мосафи түй әсірдіні. Үті әсірдіні. Белым на ней ведь еще и декбаратура, белым на ней петратта. Он тут только недавно на Махтановун был театр эстрады директор Алексей Алексеевич Егоровка, он был проект продюсер Петр Пестерковка, мино режиссер Натал Бутерга. Он был проект Кавлана, то режиссер Накалям Баран Эльбек Кейни Катунарих Каден Ханауна Пидин, он был Мутера, он им был на эти ЕГСХ, университет, колледж культуры, Арктика института, эти студенты Аркаталлар, Эльбаккей. Он на тох, эти беги культуры, вот искусство, вот учреждения вара, театр, оперы, балета, саха театр. Он на тох, раз инкю ансамбль, дара, инструментальный ансамбль, да, эти бары Кобханнар, масштабный Оскар Костюгютер. Тохтах таланна ужире хеттеркер биттер диханат. А сен утунже хеттеркерле утун бу мучале таха конкуренлерген коремаранде тохт диханаты гине. А то конкуренден бу тах поладе. А им бир бари олорук касп идики хи бейтин дотутун олорук тиенке мискут поладе. Он мин даганы халс бу диханыгын тоже тахане хамеде дремид. Анчак бағаға көрсен, білсен, болады дебет, табы хан көрсті қаджын? Аха, хана. Тон хан көрсті бет, тон қадар барлығын ұрқытын білер күрдікпін білі, интернеттін өңі бартын, бұны кәпсетен бары, қоларын бір білі интерес үйескер болады бек, қандық дөйдіптің қайдақ жонар келелерін, қайдақ ғылыларын, қайдақ көстюм нақтарын, қайдақ тахам нақтарын көрін, дейін әдетті мұны үйретелі боламын, білер күрдікпін. Жекі үйіға дөрілі қ Әріліғақ бен. Олық бастығы месті. Атын, әбі әмі әппетін күрдік бастығы, олады бастығы местін ала бараған деп. Әтір. Атын жабыл көріғақ бен бейіға аң бастығы дүнділер. Атын, көріғақ бен ханаты әтебет сарсын, кеғе, сәтті частын, бұ көріғақ бен болуға. Ұғылу да болар, мәне де көріғақшыры бар әгітін бұ көріғ телевизионный, он на бете болар, джейлер химбир атнатын болар болақтар еді. Хабарандық әбейдженді жетуғы стоғуя көріқтар еді. Бұты үріғаттар бұд, регионаттан көрбеті үріғаттар бұд, төтті үріғына қал бұдтара. Онтан, икер өтін біле тоққа телевидіне алылылар, запис. Онтан, икер өтін болағына бұл хасым болар, әтті частан триумф стадионға болар, открытие өтірілдіқтақтар икер оларын. Онна болағына бұл көстюбіт тематын тоқтен Болар. Россия уникальна многонациональный студия. Тох братство народов день. Тема лах болар. Это жүрдіғақ үші и тема дегенің. Он сүрінден эти арас дойду, эти он регион тыла игілліқтіғ. Отоқ лавры кейі сығынаға тұрар артығы көрдедағына амбастан кені тас көрімін көстюмін жа көрерде. Эн хаңа көстюмдәнден до тәхі білім бардың манна. Мен болғана бұл конкурске үс көстюмдіктердім, үс вғап бар. Амгарина Барашкова, Петр Винокуров, оны сәбереме Петр Винокуров дизайнердан, үс қабысан көстюмдәк. Дүй, жаны көрек қабар әбітті. Барты үлін көмісіген дейі көрді. Дейін, оған әрге бітті. Атын түген үрін, атолару, кемірақ кемірі? Үрін болғана... Әппәппін баға. Кәлің қасын, кәлің көрәрі. Атын көрі. Сен бұтанша, ең бір өттен бұ, бияққа жоқ үскеге болар кәнсеттігі, үксін барты бәйбіт
жамбут бебитерин ханылдыр балактар өтө бу мандан же атындыр гөндөрттөн кандандар уратып толуруулар кетер баалар бу колайдан ландыр имаалар ди анан же сүйдө урата кенсер болого сүй урата тынна онда билен турар бу маныханан төн бихе бу эстрада театры аны бихе компания бит кинер таланнар бу күрәге ураты оңорого же үгүз профессионалдар үлүлөр дек кайып окуддук звук и свет деген компания аны кем видео компанияна деп кендер урата контент оран таап болоктактыр өзү табы деген бизнес деген же табыкта мактанабыт эхе тесе дийлери аны хастыңы күрөк бөтөттү бет үдүк тахам нактагахан үгүз кие тогору хамстанаттан жолдон жүрүп жүргөй ахыр кыр багарабыз асет эхе жолдон жүрүп жүргөй